Dobry, jest piątek, 19 sierpnia. Nadzieje na Jastrzębie głosy z rezerwy federalnej okazały się próżne. Komunikat z ostatniego posiedzenia FOMC wskazuje na brak jednomyślności i oddalającą się perspektywę podwyżki stóp procentowych. W rezultacie wyprzedaż dolara nasila się. Tymczasem pozytywnie zaskoczyły dane o sprzedaży detalicznej w Wielkiej Brytanii, które były znacznie lepsze od prognoz i pomogły złagodzić obawy o kryzys gospodarczy na Wyspach po decyzji o wyjściu z Unii Europejskiej. Więcej w tej sprawie przeczytają Państwo w dzisiejszym komentarzu walutowym, a teraz przeanalizujmy jeszcze sytuację złotego, który w ostatnich dniach słabnie. Znacznie słabsze od oczekiwań dane makroekonomiczne z Polski przyczyniły się do dalszego osłabienia złotego. Obecna korekta dociera już jednak do poziomów 3,99 czy 99,50, które powinny okazać się istotniejszym oporem, gdyż wyznaczają również 50% zniesienia trwającej fali spadkowej. Po odbiciu od wsparć w okolicy tegorocznych minimów również euro dotarło do istotniejszych oporów. Od kilku dni kurs konsoliduje się między 4,2960 a 4,3130. Nieco lepsze dane z amerykańskiego rynku pracy poprawiły nastroje wokół dolara po wyznaczeniu lokalnego minimum na 3,7930. Obecnie trwa próba wyprowadzenia ruchu w kierunku górnego ograniczenia kanału spadkowego. Znacznie lepszy niż prognozowano odczyt do sprzedaży detalicznej Wielkiej Brytanii spowodował kontynuację odbicia na funcie. Kurs brytyjskiej waluty powrócił powyżej 5 zł, ale na razie poziom 5,0115 stanowi poważniejszy opór. Inkantor.pl. Bezgotówkowa wymiana walut online.